A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. M'daaih hnangv mbuo mienh gorngv nor, m'daaih haih ndongc duqv naaiv longx, daaih haih ndongc duqv naaiv, yiem duqv jiex naaiv orqc. Dongh mbuo yiem mv longx fai mbuo haiz caa zuqc nyei jauv, mbuo mv gorngv taux aqv, weic zuqc mv haih gorngv yaac mv benx gorngv nyei jauv. Tov Ziouv ganh tipv fai aengx jaa bun meih mbuo, dongh mbuo mv maaih nyei, mv baac mbuo oix zuqc maaih nyei, bun ninh haih maaih nzoih oc. Tov Ziouv ganh bun ninh nyei njien-youh, ninh nyei baengh orn njiec taux meih mbuo nyei hmuangv doic. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor se, mbuo hnangv haaix nor zoux bun mienh, Tin-Hungh ziouc hnangv wuov nor zoux bun mbuo wuov nyungc wuov. Fai mbuo oix bun mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Weic zuqc Ziouv caux mbuo, Ziouv za'gengh zoux longx haic. Mbuo ganh ni, mbuo hnangv haaix nor zoux? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Ih zanc nor mbuo gorngv diqv dien taux mbuo nyanc hopv nyei jauv. Se gorngv mbuo mv oix junc fai mv oix ga'sie hlo, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo nyanc hnaangx camv orqc, ninh mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo nyanc hnaangx camv se zoux bun mbuo nyei ga'sie hlo. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh mbuo mv oix junc yaac mv oix ga'sie hlo se, mbuo zuqc jienh jiez sin yangh jauv. Lengc jeiv nyei nyanc baac hnaangx. Yietv nyanc beuv hnaangx mbuo jiez sin daaih lorz gong zoux. Jiex mingh jiex daaih zoqc zoqc 10 buon caux 15 buon. Mbuo nyanc liuz jiez sin yangh jauv nor ga'sie mv haih hlo. Mv baac se gorngv mbuo nyanc liuz kungx zueiz jienv, fai mv dongz lorz dorngx zueiz fai lorz dorngx njangx jienv nor, cuotv liuz ninh mv haih tengx mbuo, ninh haih hoic mbuo orqc. Hnangv naaic mbuo yangh jauv se longx nyei. Tov Ziouv bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv zeix zaux daaih bun mbuo se weic bun mbuo haih yangh jauv. Hnangv naaic, mbuo lorz qangx zuqc jienv jienv yangh jauv orqc. Hnoi-hnoi oix zuqc yangh jauv, camv zoqc yaac oix zuqc yangh. Mbuo mv dungx kungx zueiz jienv hnangv oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo mangc taux yiem naaiv lungh ndiev, maaih mienh laaix seix zaangc bungx ndortv Ziouv. Ninh mbuo maaih oix ceix sienx fim, maaih oix fu-sux Ziouv nyei gong, yaac maaih oix baaux ceng meih Yesu. Ninh mbuo maaih oix muangx meih faaux, maaih jangx taux meih ceix nyei en-zingh, dongh fongc horc fungx suonv bun meih Ziouv. Njoux Ziouv aac, tov meih tipv qaqv bun yie, bun yie haih sienx dingc meih ganh. Ziouv, Ziouv aac, tov meih tipv qaqv bun yie, bun yie haih sienx dingc meih ganh hnangv, bun yie maaih jorm hnyouv fu-sux meih. Ziouv aac, tov meih ziux gouv jienv yie, tov bun yie benx meih nyei fu'jueiv, bun yie hiuv duqv meih nyei za'eix. Hnangv naaiv yie cingx maaih haaix norm hnyouv, maaih gunv jomc kouv yie yaac fu-sux meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc zoux bun mienh hnangv Giduc zoux bun mbuo nor, fai mbuo oix zuqc fu-sux mienh hnangv Giduc fu-sux mbuo nor. Mbuo zuqc yiem mienh nyei nza'hmien zatv ganh njiec zoux faix hnangv Giduc ganh zatv ninh njiec zoux faix nor. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh hnyouv suonc hnyouv mau, mv baac mv zeiz gorngv kungx haih suonc kungx haih mau liuz aeqv, yietc nyungc yaac mv haih zoux. Naaiv se longx nyei, benx yietc nyungc kuv zingh nyeic, dongh Ziouv buatc jaaix maaih jaax-zinh. Ziouv ganh yaac a'hneiv haic. Mbuo haih bieqc hnyouv mienh, naaiv se longx jienv nyei. Mv baac mbuo bieqc hnyouv liuz, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux bun mienh haih zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv mienh? Mbuo mv zeiz gorngv oix zuqc ziangh hnoi ziangh muonz nyei longc nzengc qaqv nyei nyiemv, bun mienh buatc gorngv yie za'gengh hnyouv mun haic, korv-lienh haic naaiv laanh mienh, ziangh hnoi ziangh hnoi nyiemv gau, m'zing ndorpc ndorpv nyei. Fai mbuo buatc mienh jomc kouv ga'naanh, korv-lienh daaih mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Hnangv nor nor mbuo maaih nyaanh mbuo ziouc longc nzengc qaqv bun mienh dorh mingh zoux fai? Fai se gorngv yie ganh maaih jienv poux, yie ziouc zorqv nyei poux daaih fungx mienh aqv fai? Fai mbuo buatc mienh mv maaih biauv yiem, mbuo ziouc zuqc maaic biauv daaih tengx mienh fai? Fai mbuo buatc ndau waac, yietc norm norm guoqv ninh mbuo maaih ndau waac tengx mienh nyei wuov nyungc gong, mbuo zuqc maaic mbuo nyei dorngx daaih weic bun naaiv nyungc mienh dorh mingh tengx mienh fai? Mbuo benx Giduc mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo se benx hnyouv suonc hnoi-hnoi nyei mienh? Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei gorngv, meih oix zuqc zoux bun mienh hnangv Ziouv Yesu zoux bun meih nor. Haaix zanc meih daux gaux, Tin-Hungh yaac za'gengh oix hietv hnyouv meih daux gaux nyei jouh joux waac. Liuz se gorngv hnangv nor, zoux haaix nyungc ga'naaiv meih mv zoux longx bun meih ganh nyei cai, meih ganh nyei fu'jueiv ni, meih ganh nyei a'nziaauc doic ni, meih nyei juangc gong doic ni? Meih hnangv haaix nor zoux bun meih haih suonc njiec daaih? Fai mbuo da'eix lorz ganh nyungc jauv daaih lorz, liuz aeqv, lorz jauv wingc biaux cuotv mingh. Ziex nzunc mbuo kungx hnamv taux gorngv oix zuqc zoux, mv baac mbuo mv dorh zien leiz nanv jienv. Dongh meih zoux dorngc, dongh meih mba'piatv nyei jauv, meih caux bouc zoux nyei jauv, Ziouv Yesu ninh bieqc hnyouv, ninh zungv oix ken jienv meih, dorh jienv meih daaih taux dongh wuov ninh laengz guangc meih nyei dorngc nyei wuov norm dorngx. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, Ziouv caux guangc meih nyei zuiz. Ziouv yaac zoux longx nyei bun meih. Ziouv longc ninh ganh nyei hnamv. Ziouv yaac taaih meih. Mv baac nzunc baav mbuo mv jangx taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor zoux bun mbuo. Mbuo mv jangx taux gorngv Ziouv ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei taaih mbuo. Mbuo dorngc nyei zuiz ndongc haaix nyei hlo, dorngc mbu'ziex nzunc, Ziouv zungv baeqc baeqc guangc bun mbuo mi'aqv. Mbuo mv jangx taux gorngv mbuo duqv zipv haaix nyungc daaih, mbuo cingx daaih zoux bun mienh, mbuo za'naaic haih jangx la'kuqv Ziouv nyei en. Maaih deix mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux leiz-baaix, juangc jienv baaux nzung, juangc jienv ceng Ziouv. Mv baac maaih mienh haiz haaix jangx ndoqv ndoqc wuov, haiz maiv lamh kaux dorngx, mv maaih yietc dauh nziaauc doic, mv maaih mienh dongh wuov haih muangx ninh mbuo gorngv fai caux ninh mbuo gorngv duqv waac hiuv. Singx Lingh yaac caux mbuo yiem. Singx Lingh yaac haih orn mbuo nyei hnyouv, yaac haih tengx mbuo zoux zorng-zengx gorngv taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Se gorngv hnangv nor, weic haaix diuc meih mv longc Ziouv nyei hnamv, mv longc Ziouv nyei noic, mingh orn meih nyei doic nyei hnyouv? Dongh ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz kouv, maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc, weic haaix diuc mbuo mv mingh tengx orn yietc deix? Orn deix ninh nyei hnyouv, zoux bun ninh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv. Se gorngv meih jienh mangc Ging-Sou, meih hnoi-hnoi koi Ging-Sou daaih, meih ziouc buatc gorngv Ziouv za'gengh ndongc haaix hnamv meih. Ging-Sou nyei mbu'ziex minc mbu'ziex pin, mbuo mangc mbuo ziouc buatc gorngv Ziouv za'gengh hnamv haic mbuo. Hnangv naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux Ziouv hnangv haaix nor hnamv mbuo, Ziouv hnangv haaix nor mangc meih. Weic zuqc yie se Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, se I^saa^laa^en nyei Cing-Nzengc Ziouv, meih nyei Njoux Ziouv. Yie zorqv I^yipv zoux zuoqc meih nyei jaax-zinh, yaac zorqv E^ti^o^bie caux Se^mbaa longc tiuv meih. Ziouv hnamv gorx mbuo, siangx zorqv ganh nyungc daaih tiuv mbuo nyei maengc, yienc mbuo nzuonx daaih. Ziouv aengx gorngv jienv mingh gorngv, Weic zuqc ziux yie nyei m'zing mangc, meih se jaaix haic. Yie taaih meih yaac hnamv meih. Yie ziouc zorqv mienh longc tiuv meih, yaac zorqv ziex fingx mienh yienc meih nyei maengc. Maiv dungx gamh nziex, weic zuqc yie caux meih yiem. Yie oix dorh meih nyei zeiv-fun yiem dong bung cuotv daaih, yaac yiem fai bung dorh meih nyei mienh daaih gapv zunv. Ziouv gorngv ziux Ziouv nyei m'zing mangc, buatc mbuo za'gengh jaaix. Weic naaiv Ziouv cingx daaih haaix nyungc ninh laengz guangc duqv, haaix nyungc ninh laengz dorh mingh yienc duqv nyei, da'faanh duqv zuoqc mbuo nzuonx daaih, da'faanh maaiz duqv mbuo nzuonx daaih hnangv. Ziouv ndongc naaiv nyei hnamv. Maaih haaix dauh buatc mbuo jaaix haic? Mbuo lomh nzoih baamh mienh nor, mbuo gorngv waac, mbuo nzaeng jaax, mbuo kungx gorngv taux mienh zaanc, mienh mv jaaix, gorngv waac mv jaaix, zoux sic mv jaaix, ziangh duqv zaanc, beiv juv yaac juv mv ndongc meih. Mbuo mangc mienh se mbuo longc baamh mienh nyei m'zing mangc, mbuo ziouc buatc mienh mv maaih jaax-zinh, buatc mienh nyei jaax-zinh aiv. Se gorngv haaix zanc mbuo haiz hnamv mv hiuv, mbuo haiz laaic gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo nyei fai mv hnamv, meih mbuo mingh koi Ging-Sou mangc, mbuo ziouc duqv buatc gorngv naaiv norm-norm dorngx zungv maaih Ziouv hnamv mbuo haic nyei niaa. Ziouv gorngv Ziouv buatc mbuo jaaix haic, ninh yaac taaih mbuo. Ziouv za'gengh hnangv ndongc naaiv nyei hnamv mbuo. Ziouv yaac heuc sienx kaux ninh nyei mienh gorngv benx ninh nyei a'nziaauc doic, benx ninh nyei pong-youv doic. Ziouv oix yietc liuz caux mbuo yiem taux nyutc zeiv jiex, yiem taux baamh gen nyei nyutc zeiv jomc. Ninh gorngv, Die hnangv haaix nor korv-lienh ganh nyei dorn, Ziouv yaac hnangv wuov nor korv-lienh sienx kaux yaac taaih ninh nyei mienh. Ziouv mv oix bun mbuo laaic gorngv ninh hnamv mbuo nyei fai mv hnamv. Ninh oix bun mbuo buatc gorngv ninh za'gengh hnamv mbuo. Se gorngv Ziouv zanc-zanc hnamv mbuo, mv gunv mbuo zoux longx fai ciouv, weic haaix diuc mbuo mv haih hnamv mienh? Weic haaix diuc mbuo mv haih korv-lienh mbuo ganh nyei hmuangv doic? Weic haaix diuc mbuo mv haih zoux longx bun mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei juangc gong mienh, hiuv duqv mbuo nyei mienh, mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo nyei fai? Se gorngv mbuo nyei hnyouv ngaengc, mbuo mangc mienh se mv zeiz longc Ziouv nyei m'zing mangc. Mbuo yaac mv dorh mienh nzauh nyei jauv dorh daaih an mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv mienh? Mbuo mv bieqc hnyouv mienh, mbuo zoux bun mienh mun, zoux bun mienh nqemh liuz mbuo nor, mienh aengx oix nqemh mbuo nyei Ziouv. Mienh yaac mv oix gan jienv mbuo sienx. Se gorngv mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux gong nyei mienh, mbuo yaac maaih dorngx nqemh camv. Mbuo ganh nyei cai, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo yaac maaih dorngx nqemh. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc mbuo yietv mangc taux Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv mienh, Ziouv hnamv mbuo, Ziouv hnamv Janx, Ziouv hnamv dauh dauh mienh. Mbuo ziouc oix maaih hnyouv mau nyei nzuonx daaih lorz Ziouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic maaih suonc nyei hnyouv. Mbuo haih hnamv mbuo ganh nyei cai, haih hnamv mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei fu'jueiv. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Da'faanh haaix dauh maaih hnyouv suonc hnyouv mau, dongh naaiv nyungc mienh naaiv hec duqv bun Singx Lingh gunv yaac hec duqv muangx Ziouv nyei waac. Mv baac se gorngv haaix dauh dongh waac mbuo hiuv duqv mbuo ganh mv zeiz dongh naaiv nyungc mienh, se gorngv Ziouv mv tengx, mbuo mv haih zoux. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Mbuo muangx Ziouv nyei waac liuz nor, mbuo aengx haih manc-manc mau jienv daaih, manc-manc suonc jienv daaih. Mv gunv mbuo benx zuqc mienh beqv mienh fai hnyouv ngaengc nyei mienh, mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv, maaih Singx Lingh gunv jienv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zungv haih zoux duqv ei Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei. Hnangv naaic mbuo mangc gaax Giduc nyei hnyouv ninh hnangv haaix nor gorngv. Dongh ninh zuqc mienh zoux doqc, zuqc baeng, mbaix ninh, buang jienv ninh nyei m'zing, aengx tuiv wuom nzuih naetv ninh, aengx zorqv ninh mingh dingh ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv? Ziouv gorngv, mbuox Zaangc Diex gorngv, Tov Zaangc Diex guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Ziex nzunc mbuo buatc mienh zoux bun mbuo mv buangv hnyouv, zoux daaih mbuo haiz yaac aav yaac mv eix. Mbuo jangx jienv fai? Mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu gorngv nyei waac nyei fai? Gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Nzunc baav ninh mbuo gorngv waac ziqc zuiz mbuo. Nzunc baav ninh mbuo baac zoux bun mbuo mun. Nzunc baav ninh mbuo baac baac oix zoux bun mbuo haaix jangx hiuv duqv gorngv mbuo mv baac maaih dorngx nqemh nyei. Fai nzunc baav mbuo mv duqv zoux haaix nyungc, mienh ganh gorngv waac hoic mbuo. Nyungc baav zuiz naaic mbuo haaix jangx mbuo mv duqv zoux, mv baac mienh gorngv naaic mbuo zoux. Maaih deix mbuo mv duqv gorngv, mv baac mienh gorngv naaic meih duqv gorngv nyei. Mbuo nzaeng mienh mv hingh. Norm ziangh hoc meih nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv? Mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei fai? Ziex nzunc mbuo yiem naaiv seix zaangc yaac fih hnangv nyei, mbuo haih buangh dongh Ziouv Yesu mbenc, Ziouv Yesu buangh nyei jauv. Weic zuqc Ziouv Yesu ganh gorngv, horqc saeng mv haih gauh hlo fin-saeng. Haaix dauh laengz gan ninh zoux ninh sai-gorx, oix zuqc buangh ziex nyungc kuonx hnyouv nyei jauv fai seix hnyouv nyei sic. Mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex yaac mv zuqc tuix bouc, weic zuqc maaih norm hnoi mbuo oix duqv mingh zipv zingh nyeic dongh Ziouv bun mbuo daaih. Mbuo jangx duqv Bide naaic Yesu nyei fai? Bide naaic gaax Yesu, Ziouv aac, yie mbuo guangc jienv yie mbuo nyei biauv, yie mbuo nyei lingh ndeic, yie mbuo nyei auv-jueiv daaih gan meih, yie mbuo duqv haaix nyungc? Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, Yiem naaiv deix yietc zungv nyei, meih mbuo oix duqv 100 gouv. Liuz, meih mbuo yaac oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei 100 gouv se mbuo guangc nyei muoz-doic, mv zeiz gorngv mbuo guangc jienv mv caux ninh mbuo gorngv waac liuz mv nzuonx mingh mangc ninh mbuo, mv zeiz oc. Mv baac se bun cing gorngv mbuo guangc jienv lorz nyanc lorz hopv nyei jauv mingh gan Ziouv, liuz zoux Ziouv nyei gong. Ziouv ganh bun muoz-doic mbuo. Hnangv Yesu dau wuov deix mienh camv gorngv, haaix dauh zoux nyei gorx-youz, haaix dauh zoux nyei maa, zoux nyei muoz-doic. Dongh waac Yesu nyei maa caux ninh nyei youz mingh lorz ninh nyei ziangh hoc wuov oc, maaih mienh daaih mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, meih nyei maa caux meih nyei youz yiem ndau ga'nyiec zuov jienv oix buangh meih wuov. Yesu gorngv, Haaix dauh benx nyei youz, haaix dauh benx nyei muoz-doic? Se dongh sienx kaux Ziouv Yesu wuov deix, muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix benx ninh muoz-doic. Liuz mbuo ganh hnamv mangc gaax, yiem mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo hiuv duqv mbu'ziex laanh mienh. Mbuo caux haaix dauh yiem? Maaih deix mbuo juangc yiem nyei mienh mv zeiz mbuo ganh nyei cien-cien muoz-doic, mv baac maaih jorm maaih namx ninh mbuo caux jienv mbuo. Buangh zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc ninh mbuo caux jienv mbuo yiem. Ninh mbuo orn mbuo nyei hnyouv, haaix nyungc ninh mbuo tengx duqv ninh mbuo ziouc tengx. Mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv camv haic, mingh taux haaix mbuo yaac maaih gorx maaih dorc zeiz nyei fai? Mbuo mingh yietc norm jiu-baang, jiu-baang mienh daaih benx mbuo nyei muoz-doic, juangc douc Ziouv. Mbuo mingh koi wuic, mbuo yaac buatc gorngv naaiv yietc zungv se juangc muoz-doic, juangc dauh diex nyei mienh. Hnangv naaic Ziouv buangh nyei sic, ziex nzunc mbuo yaac zuqc buangh. Mbuo buangh nyei mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih, mv baac mienh ganh gorngv hoic mbuo yaac maaih. Mv baac mbuo nyei hnyouv zuqc hnangv Ziouv Yesu nor gorngv, tov guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo yaac zuqc gorngv tov guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo ganh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo ganh gorngv haaix nyungc. Ninh mbuo gorngv nyei, zoux nyei, ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo zoux horpc aqv, mv baac ei Ziouv mangc se mv horpc. Weic naaiv nor mbuo oix zuqc hiuv duqv norm dorngx, weic bun mbuo mv nanv mienh nyei dorngc, mv jangx taux mienh dorngc mbuo nyei zuiz. Se gorngv Ziouv oix nanv mbuo nyei dorngc, oix nipc win, mbuo yienc daaih zoux Ziouv nyei win-wangv. Mv maaih haaix dauh gorngv benx gauh kuv mienh siangx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Dauh dauh zungv oix zuqc bangc sienx fim, kaux Ziouv Yesu zoux nyei gong-buonc yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx daaih duqv njoux. Ziouv ninh mv winh mbuo ei mbuo nyei zuiz. Ziouv yaac mv zoux dingc mbuo nyei zuiz, ndongc mbuo nyei zuiz, dongh waac mbuo dorngc wuov. Se gorngv Ziouv hnangv nor winh bun mbuo nor, mv haih maaih mienh yiem aqv. Weic zuqc mbuo baamh mienh dauh dauh se benx baamz zuiz nyei mienh. Se gorngv mbuo mv jangx taux naaiv nor, mbuo haih la'kuqv liuz, haih zoux dongh mv benx nyei jauv winh mienh. Mv baac mbuo yietv jangx taux gorngv, mbuo mv baac mv zeiz gorngv gauh yaauc mienh lorqc. Mbuo gauh yaauc se dongh waac Ziouv heuc mbuo liuz mbuo laengz dau liuz daaih gan ninh. Hnangv naaic Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, baeqc baeqc guangc, mbuo yaac zuqc baeqc baeqc guangc bun mienh. Ziouv zoux longx bun mbuo, mv gunv mbuo mv puix duqv, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc zoux longx bun mienh. Mv gunv nzunc baav mbuo buatc mienh mv puix duqv, mv baac mbuo mv mangc mienh, mbuo mangc Ziouv. Weic naaiv nor, tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv, bieqc bouc Ziouv nyei waac, bun mbuo mangc ziepc nzaangc jaax, mangc Ziouv Yesu zuqc siouc nyei yietc zungv kouv naanc, weic zoux bun mbuo hnyouv mau, zoux bun mbuo haih laengz nyiemc mau yiem Ziouv nyei nza'hmien, mv ceng fai taaih ganh zoux hlo. Tov Ziouv dorh jienv mbuo, bun mbuo haih jiex duqv nyungc-nyungc sic, jiex duqv nyungc-nyungc nyei kuonx naanh. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih buangh oc. Tov jangx taux Ziouv. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号27，编码50000。